Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ daꞈ jaˇ ve, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa 21 nyi, shinˉ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 37, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 37. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh g'a ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve, hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ awˬ meh bvuhˬ ve leh ngaˬ hui aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a sha sha luˬ k'ai tuˬ, ce k'ai tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o haꞈ g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh paw sha ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ miˬguiˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ paw sha laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ loˍ ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ paw sha laˇ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ maˇ lawꞈ ceˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, chi miˬguiˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aw kaˬ lo hk'a gaˬ gaˬ la le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la ve yoˬ. Cawˬ ve paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'aw leh, paw sha ve htaꞈ pa taw, awˬ meh bvuhˬ ve htaꞈ pa taw, kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ce k'ai ve, hkanˍ maˇ g'aˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ taˍ cawˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 37 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ biˇ ve, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ peuˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍ ve g'awˇ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a g'aˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chaw haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ chaw cawˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 33 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha ve dawˇ sha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve g'a tuˬ loˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui chehˇ htaˇ nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, aˬ ma pa taw le. Ngaˬ chi teˇ hpaˍ g'aˇ ve, nawˬ hui kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a taˉ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve Yaˍkoˆ ve yaˇ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a hpuˇ taˉ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi, ca nga ve maˇ heˆ. Ca hkanˍ g'aˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve kaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ yawˇ yaꞈ k'aw maˇ ca. Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ g'a piˇ laˇ kaꞈ, yawˇ a loˍ ehˉ toˇ zaˇ meuꞈ k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ yawˇ maˇ te. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ beˬ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ chi maˇ hteˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ htaˇ yawˇ maˇ te. Oˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw g'aˇ ve, haˍ ve yawˇ hkanˍ g'aˇ ve pa taw, sha jaˇ ve uiˍ jaˇ ve aˉ yaˇ yawˇ g'a taˉ ve, haˍ ve yawˇ maˇ hkanˍ g'aˇ k'o, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma ve awˬ hpawˇ i ceh yawˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Hpaˍrawˇ hawˉ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chi htaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ taˉ ve, awˬ nu teˇ g'aˇ k'o tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 11 ka naˉ 23, 26, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˇ 11, 13 awˬ hk'aw lo g'a nyi Pawˇluꞈ g'a hpuˇ g'a taˉ ve, bon kanˉ te kuiˬ k'o g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ k'o ca sha ve maˇ heˆ. Daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, haˍ ve kaꞈ cawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ naˉ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ g'a hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve a htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'o tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ g'a taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ haˍ ve hk'a peu-eˬ hkanˍ g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ taw puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chi htaꞈ g'a hpuˇ taˉ peuˬ. Yawˇ kaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ cuˇ leh g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, paw sha jaˇ ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yaꞈ shi teˇ naꞈ htawˇ haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve, teˇ pawˆ sha ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve, Yoˇsehꞈ chi awˬ sha ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hkanˍ g'a ve k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ g'a hpehꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ ma kaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ. Caˬ shiˍ caˬ hk'a taˍ leh paw sha ve hk'a peu-eˬ, yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ te. Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ pa taw Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yoˬ ve yawˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma hk'aˬ nyiˇ chi g'aˇ heuˆ gaˇ le, hk'aˬ nyiˇ ha g'aˇ heuˆ gaˇ le, heuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te. Yawˇ maˇ te. Oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh maˇ ca k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ piˇ laˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ a kaꞈ abuse awˬ bon maˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ yehˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, sha ve htaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ suh la paˇ neˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 50 ka neˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, yawˇ suh la paˇ neˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ htaꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ e laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ kaꞈ taˇ teh taˉ laˇ mehˍ, yuˬ k'oꞈ e mehˍ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ. K'o k'o yawˇ hk'awꞈ chehˇ ve le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ awˬ hawˉ lo jawˇmawˇ lonˉ yawˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ suh laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ geh maˍ miˬ k'oˆ ve awˬ to awˬ g'uꞈ tehˆ awˬ hk'aw oˇ peˬ hk'aw ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ a leh, awˬ to naˆ tsuhˇ shehˍ a leh, maˇ kuiˇ maˇ luˬ tuˬ awˬ pon hpaˇ hawˆ htiˆ teh ve, hk'e te tuˬ ve law le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hkanˍ roˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. A shuˍ htaˇ ve mawˇ haꞈ shaˉ kuiˬ lo ca nyi ve naˆ hoˇ kaˬ lo g'a mawˬ taˍ ve, haˉ pui htaꞈ htawˆ a leh awˬ k'oˍ awˬ k'oˍ teh ve, nyi ma shiˍ awˬ tsuhˇ hpoˆ teˇ kaˬ, awˬ g'uꞈ tehˆ teˇ kaˬ, nyi ma shiˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaˬ hk'a te fuiˍ keu teh ve ceˇ, yuˬ tawˆ ve naˆ hoˇ ve chaw kuiˇ vaˇ jaˇ ve pa taw, awˬ to hk'aw maˇ keu tehꞈ hk'e k'oˆ ve. Maˍ miˬ yawˇ maˇ te, aˬ htoꞈ ma te, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, taˇ teh laˇ k'oˆ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw, G'uiˬsha ka tiꞈ te laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ a shiˍ k'oꞈ e laˇ k'oˆ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ g'awˇ ku kaꞈ paˇ k'ai ve, Yawˇshuˆ liꞈ hk'aw g'a nyi le. Yoˇsehꞈ ve awˬ muꞈ ku kaꞈ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ pfuhˍ piˇ teˇ hpaˍ geh tuˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, sha ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve miˬguiˬ htaꞈ ceh yawˇ maˇ dawˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ceh yawˇ maˇ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve chi G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw sha ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve Pawˇluꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ve a. Piˇliˇpiˆ liꞈ 12, 13 awˬ hk'aw lo, ca bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpehꞈ kaꞈ, g'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ g'aˇ la peuˬ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve k'o, paw sha ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi haˍ g'awˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ g'a te. Paw sha ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Hpu shi hk'aˇ suh g'aꞈ leh taˇ pyawˬ maˇ g'a te. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ hui g'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ a ve pa taw ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve. Haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'aˇ ve, paw sha ve htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw, a shu htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw cuˇ yiˍ biˇ jaˇ leh maˇ heˆ law. Hpu shi mawˇ yehˬ cawˬ maˇ jaˇ leh kaꞈ maˇ heˆ law. Aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh kaꞈ maˇ heˆ law. Hk'a peu-eˬ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh hk'aw lo caꞈ luˬ a k'o k'ai maˇ g'a. Caꞈ maˇ keu a k'o kaꞈ k'ai maˇ g'a. Caꞈ keu a htaˇ, caꞈ daꞈ htaˇ k'ai g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ ceh tiˉ k'o nawˬ haˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ. Haˍ laˇ k'o nawˬ maˇ heˆ heˆ te caˇ tuˬ ve yoˬ. Sha ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ, cawˬ a laˇ k'o nawˬ nyi ma a loˍ te leh nawˬ taˇ pyawˬ te guiˇ tuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ miˬguiˬ jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ca taw miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ce ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiꞈ laˇ ve, nyi ma sha tuˬ te laˇ ve, caˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, te k'o nyi hk'aˇ suh ve yoˬ ve a. Caˇ k'o nyi hk'aˇ suh ve, te k'o nyi hk'aˇ suh ve pa taw, oˇ ve nyi hk'aˇ suh ve te gaˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ to awˬ to aꞈ te chehˇ ve, awˬ to k'o chaw jeꞈ ve miˬguiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ nawˬ te ve chaw nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ-e te ve ceh ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te gaˇ sheˍ ve, chi awˬ peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi ve hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ htaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve suh ve maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve naˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ heˆ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve shaˉ hkiˆ te maˍ chehˇ ve, awˬ heˆ te maˍ chehˇ ve. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh peuˬ-a ve Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ la ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'o, chi k'awꞈ tehꞈ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ ceh tiˉ, chi miˬguiˬ ve haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, hpu shi cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Haˍ ve htaꞈ kaꞈ sha ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi miˬguiˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ maˇ g'a le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te leh, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ g'a cuˇ g'a g'aˇ va ve yoˬ. Chi pa taw, hpu shi htaꞈ taˇ g'aˇ va, mawˇ jeˬ htaꞈ taˇ g'aˇ va, cuˇ yiˍ htaꞈ taˇ g'aˇ va, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ taˇ g'aˇ va, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ sha. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peuˬ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, kawˆ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ luˬ kuiˬ shoˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ ve leh, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'a puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve paw sha ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'a leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ biˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui geh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve, g'a te tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, naˬ ve chaw htaꞈ k'o gu na-e laˇ sheˍ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw htaꞈ k'o dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˉ leh uiˍ la k'ai la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ leh bon hkawˇ na leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ leh, a shu yawˇ caˉ daꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh bon hkawˇ na leh bon lawˬ chehˇ htaˇ kaꞈ, yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ htawˇ kaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ tuˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha na yuˬ laˇ sheˍ. Hk'a lawˬ hk'a hkawˇ hk'a chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon na leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ biˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ a po sheh k'ai laˇ ve hk'a suh teˇ ceuˬ le htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Laˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ baˬ laˇ peuˬ ngaˬ ve, paˍ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ lehˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ ve paˍ mehˆ k'ai peuˬ. Hkriꞈ ngaˬ nyi ma hk'aw laˬ htaˇ, haiˬ ve mehˆ k'ai leh ngaˬ ve venˇbaˆ tawˇ pa, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ chehˇ leh, neˇ haiˬ tawˆ k'ai peuˬ ngaˬ ve paˍ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ lehˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ ve paˍ mehˆ k'ai peuˬ. Hkriꞈ pon ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le ngaˬ nyi maˇ dawˇ sha chehˇ. Ngaˬ k'aˍ meuˇ hkawˇ awˬ suhˍ k'aˉ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ, ngaˬ ve paˍ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ lehˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ ve paˍ mehˆ k'ai peuˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ, a htoꞈ pa taw le ngaˬ ve venˇbaˆ k'oˆ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaˇ, Hkriꞈ tsuhˇ baˬ laˇ peuˬ. Ngaˬ ve paˍ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, awˬ lehˬ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve ha pehˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ ve paˍ mehˆ k'ai peuˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tsuhˇ hpu peuˬ.